Bonjour fidèles téléspectateurs de notre chaîne AgroPlus et puis partout au monde. Nous sommes encore ici pour vous parler de ces phénomènes grippe. Aujourd'hui, nous venons pour vous parler de la toux. C'est quelque chose qui nous attrape, une maladie, une infection respiratoire qui nous attrape pendant cette saison sèche. Donc, je vous dis d'abord, c'est quoi la toux? Est un réflexe naturel de défense pour expulser les mucosités, les agents irritants de voie respiratoire. Elle peut être aiguë, chronique ou sèche ou grasse. Elle est plus souvent due à une infection virale, mais peut être provoquée par d'autres maladies comme le flux des gastro-œsophagiens, asthme et puis d'autres allergiques. Autrement, on nous dit la toux est un réflexe complexe, une réponse physiologique visant à jeter des substances irritantes ou de sécrétion de voie respiratoire. Ces réflexes, initiés par la stimulation de récepteurs sensoriels spécifiques, notamment dans le larynx, la trachée et au niveau de bronches. Ces stimuli, qu'ils soient mécaniques, chimiques ou inflammatoires, déclenchent un signal nerveux qui transmet au cerveau et qui ensuite commande le muscle respiratoire pour provoquer la toux. Type de toux, nous avons toux sèche, sans expectoration. Nous avons toux productive avec expectoration de mucus ou de sécrétions. Nous avons toux aiguë de courte durée, de 3 semaines, 3 mois même. Et puis nous avons toux chronique durant plus de 8 semaines. Là déjà, il faut contacter un médecin. Vous qui avez la toux qui dépasse 3 mois, qui dépasse 8 semaines, il faut déjà contacter un médecin pour pouvoir voir des infections graves du voie respiratoire. Comment éviter cela pendant cette saison sèche, de ne pas attraper la toux? Éviter d'être exposé au froid, premièrement. Même prendre aussi des boissons très froides. Puis, protégez-vous par des habits à coton ou des tricots pendant cette période de saison sèche. Évitez de fumer. C'est aussi important. Les gens qui fument tombent souvent pendant cette période, attrapent souvent la toux. Bien s'hydrater. Quelqu'un qui ne prend pas beaucoup d'eau, vous serez aussi victime et vous serez aussi détenteur de cette grippe qui nous frappe la toux. Restez au chaud, donc évitez le froid. Aérer son habitation régulièrement aussi, c'est très important d'aérer. Évitez les irritants qui pourraient déclencher ou prolonger la toux, tels que de parfums qui n'ont pas de bonnes odeurs. Là, ça va vous irriter au niveau de vos muscles respiratoires, ça va vous irriter et puis vous pouvez attraper la toux. Surélever sa tête avec des oreillers si vous êtes couché la nuit. Voilà en fait comment éviter cette toux pendant cette période. Moi, je dis toujours dans cette période, marchez avec des cache-nez. Vous pouvez avoir d'autres serviettes que vous pouvez mettre au niveau du cou, ou soit des écharpes, mettez au cou pour éviter d'attraper cette toux pendant cette période de saison sèche. J'ai dit et je vous remercie.